Чӑваш парламентарийӗсем вырӑнти хӑйтытӑмлӑх ҫинчен калакан закона улшӑнусем кӗртме хатӗрленеҫҫӗ. Черетлӗ сесси умӗн депутатсемпе ӗҫ тӑвакан влаҫ элчисем ҫавра сӗтел хушшине ларса тепӗр хут хӑш-пӗр ыйтӑва уҫӑмлатрӗҫ. Саккуна кӗмелли улшӑнусем питӗ нумай мар. Пӗрремӗшӗ чи курӑмли ҫӗнӗ ӑнлав пурнӑҫа кӗмелле. Хула округӗ тата унӑн ӑшӗнчи районсем уйрӑммӑн хӑйсен пулмалла. Анчах нумайӑшӗ хулана темиҫе пая пайлама кирлӗ мар тесе шутлаҫҫӗ. Пӗртен-пӗр Шупашкарта хула округӗсем пур, вӑл темиҫе пайран тӑрать. Коммунистсен те ҫакна хирӗҫ ҫирӗплетрӗ Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Валентин Шурчанов. Иккӗмӗш пӗлтерӗшлӗ самант хальхи вӑхӑтра вырӑнти хӑйтытӑмлӑх пуҫлӑхӗн полномочийӗсем администраци пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсемпе хутӑшса кайни те пулкалать. Мӗн тума кирлӗ пире районта икӗ пуҫлӑх? Чӑваш Республикинчи юстици министрӗн ӗҫӗсене пурнӑҫлаканӗ Ирина Семенова пӗлтернӗ тӑрӑх, Кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа хула тӑрӑхӗсен 39 полномочи юлать, ялсенче 13. Ыттисем вара район шайне куҫӗҫ. Вырӑнти пуҫлӑхсене суйласси пирки каласан малашне ялсемпе районсенче пуҫлӑх тата администраци ертӳҫи вырӑнсене пӗрлештерсе пӗр ҫын ӗҫлӗ. Хула округӗсене паянхи кун улшӑнусем кӗтмеҫҫӗ-ха. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Антон Вовк.